Ah ouais, c'est beau, Québec. C'est romantique. Ouais. J'avais passé une fin de semaine là-bas avec ma blonde à l'époque. On avait fait un tour de calèche, on avait mangé dans une place de fondue bien fancy, puis on avait fini par faire un trip à trois avec la serveuse. Ah! Ouais. Une autre époque. En tout cas, le décor est romantique. I will be... Excusez-moi. Quoi? Est-ce que vous pourriez monter le son, s'il vous plaît? Love, only love. C'était mon solo préféré quand j'étais en France. C'était très long. Une fois, j'allais danser avec Guillaume Bourbonnais. Très viril pour un garçon de 12 ans. Il fumait. Ah, mon premier grand amour. Je parle pas bien anglais. En gros, il lui dit qu'il va essayer de changer les choses qui ont tué leur amour en utilisant une métaphore typiquement power balance. So strong that I can't get through. C'est ton orgueil construit un mur tellement fort que je peux pas le traverser. Ton orgueil a construit un mur tellement fort que je peux le traverser. Ben, c'est beau, je trouve. Ça veut juste dire qu'il est prêt à mettre les chichis sur le side pour pouvoir parler avec son amoureuse. Le monde n'aime plus de même. Ça se jase plus. On soupe au centre d'achat, on s'achète des bebelles, une maison, un chalet. Ben, pas un chalet, mais c'est bien correct de s'acheter un chalet. Je comprends ce que tu veux dire. Mais tu sais, le vrai amour, tu sais, moi, je pense que je suis trop romantique. Je m'imagine, je sais pas, avoir envie d'être avec la femme que je vais aimer tout le temps, tu sais. Tout partager avec elle. Je me construirais une maison, faire l'amour tout le temps. Je promènerais dans le bois avec nos kids. Vieillir ensemble avec nos rides, nos vieux corps fatigués. Juste être bien, tu sais. Non, ça devrait pas être compliqué, l'amour. Toi, t'as pas de blonde avec qui tu t'achètes des bébelles? Eh hey boy, une coupelle, tu veux dire? C'est un méchant bonhomme, hein, Sylvain. Arrête donc, toi. En tout cas, nous autres, on l'aime dans le bois. La blonde, c'est la chasse et la pêche. J'adore ça. La nature,